Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayu bagia pisan titiang Rai Setiawati, prasida ngaturang Orti Bali majeng ida dane rahina mangkin, Sukra Umanis wuku Menail tanggal 18 Juli warsa 2025. Inggih sane mangkin aturang titiang orti sajangkepnyane. Pamiarsa, Pasir Ukir murdan sesolahan rekasadana seni pertunjukan kolosal berbasis tradisi saking seniman muda Kabupaten Badung, pinaka Duta Kabupaten Badung, sane masolah ring panggung terbuka Ardha Candra, Taman Budaya, ngunggahang piteket nanging rasa eling krama antuk ngraksa jagat, sesolahan inucap prasida nglangunin manah penonton PKB. Ngadungang suaran gending, gamelan, tur gegiras miwah rasa, para pragina sane katedunang seniman muda Duta Kabupaten Badung, prasida nyuguhang sesolahan sane luih. Pasir Ukir, pinaka cerita anak kembar sane embas saking Sunar Pertiwi, pasir ring segara miwah ukir ring giri utawi gunung, sane tumbuh mapisah, tur kanugrahan sunar miwah kabisan soang-soang, ring sajeroning nyelametang jagat saking ngusanan kaon panglimbak jaman sakadi luu, palemahan sane cemer, tur kausak-asik olih jatma corah. Malarapan nedunang seniman muda, alit-alit miwah truna-truni sajebag Badung, sesolahan puniki nglangunin manah krama sane rauh, tur kasaksian langsung olih Wakil Gubernur Bali, Wayan Giri Prasta. Seolah lautan itu tidak lagi seperti dahulu. Pinaka sesolahan kaping untat ring panggung terbuka Ardha Candra, sadurung penutupan PKB, Pasir Ukir sida nyuguhang sesolahan sane berkualitas majeng penonton. Juliana, Bali TV. Pamiarsa, Parade Nglawang dados silih tunggil sesolahan sane ngedautin manah krama sane rauh ring PKB. Nglawang antuk ngunggahang murda Nangluk Merana, kasolahang olih komunitas seni Bangkal Ganas, Banjar Sakenan Belodan, Desa Delod Peken, pinaka Duta Kabupaten Tabanan. Sadurung ngiterin wewidangan Taman Budaya, Parade Nglawang kadulurin antuk masolah ring ajeng Museum Lukis. Komunitas seni Bangkal Ganas Banjar Sakenan Belodan, Desa Delod Peken, pinaka Duta Kabupaten Tabanan, ngunggahang murda Nangluk Merana, sane nyeritayang indik kawentenan subak ring Tabanan, sane nampenin wesanan kaon gagal panen, sangkaning keni wereng. Pikobet inucap raris nangiang manah petanine antuk ngadol tanah, sane sampun katami duke riin majeng investor. Pamuputnyane pinaka pakaseh, raris matur majeng Ida Cokorda Tabanan. Ida nitahang mangdane kamargiang upacara yadnya sane sampun nyansan katilarin olih petanine. Madasar gegiras tetamian subak mangdane kantun ajeg, raris Ida Cokorda Tabanan kairing petani desa ngamargiang upacara yadnya Nangluk Merana, nglawang tapakan miwah mapitunas ring Pura Pakendungan, mangda hama wereng digelis somya, malarapan Ida Cokorda langsung tedun ring sawah. Sesolahan nglawang pinaka silih tunggil kesenian Bali, nglawang Nangluk Merana sane kaunggahang ring Pesta Kesenian Bali, taler pinaka pangeling-eling antuk dresta duen kramane, mangdane nenten katilarin ring tengahing panglimbak jaman. Wusan masolah, nglawang raris kamargiang ngiterin wewidangan Taman Budaya, sane kasanggra becik olih pangunjung PKB sane wenten irika. Juliana, Bali TV. Indik drama tari mamanying-manyingan. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Penutupan Pesta Kesenian Bali ke-47 tahun 2025, Sabtu, 19 Juli 2025, pukul 20 WITA, live di Bali TV. This indicates that Bali has recovered after the COVID-19 pandemic and has become the main destination for world tourists. However, for Balinese menu choices are also getting richer, such as samsam guling, bekuah balung, and lawar babi. Although many restaurants serve similar menus made from pork, But they leave behind telltale characteristics of fragments of DNA circulating in the blood, called cell-free DNA. Ngepat, ngepat juga. Ya. Bunga empat. Tumpeng alit-alit iki papat. Nganggén sampian pusung matulang lindung wasané nganggo bayuhan wrata pikalpa, langsung personilipun dadi pengulapan yang dipergunakan pada saat orang yang kena musibah di jalan, kita memanggil. Informasi seputaran aktivitas dan juga prestasi muda-mudi di Pulau Dewata. Terus kembangkan kreativitas, jauhi dan juga narkoba. Pamiarsa, Sanggar Seni Sawirasa, Banjar Pengembungan, Desa Bongkasa, Kecamatan Abiansemal, Kabupaten Badung, nyuguhang sesolahan seni budaya drama tari mamanying-manyingan. Sesolahan inucap dahat ngedautin manah penontoné sané rauh ring kalangan angsoka. Pinaka éédan Pesta Kesenian Bali, PKB, sané kaping 47, Sanggar Seni Sawirasa, Banjar Pengembungan, Desa Bongkasa, Kecamatan Abiansemal, Kabupaten Badung, nyuguhang sesolahan seni budaya Taman Budaya. Ketua Sanggar Seni Sawirasa maosang, penabuh sané katedunang wénten 23 diri, pragina 10 diri. Sesolahan drama tari puniki nyeritayang indik kapitresnan lanang istri sané sedeng masesayangan, mamanying-manyingan ring tengahing taman, manyikiang kalih prarai sané mabinayan inggih punika sané tuges miwah keras, sareng Ida Betara Batur antuk prarai sané ayu. Duaning mabinayan nanging rasa tresna nyansan tumbuh, sané ngiket kawéntenan bukit miwah danu, sané nénten sida kalempasang. Sesolahan puniki anut sakadi patitis Pesta Kesenian Bali ri tepengan mangkin, tur ngaptiang penontoné sida kalangun, ngaksian sesolahan drama tari inucap. Kita sekarang mengangkat tema memanying-manyingan. Memanying-manyingan itu adalah, ya, kalau kita artikan ke bahasa Indonesia itu bermanja-manjaan. Itu kita mengangkat tradisi yang ada di Desa Bungkasa, yang kita selenggarakan pada saat napak pertiwi Ida Betara Pura Bukit lan Ida Betari Pura Batur. Ya, jadi itu yang kita angkat temanya sekarang. Ya. Anggota sanggar, kalau penabuh kita melibatkan 23 orang. Penarinya 10 ya, ya? Penari 10 orang. Nyingan itu ceritanya itu ada Praraja dan Praratu itu dulunya suami istri, karena lama tidak ketemu, akhirnya mengembara masing-masing dan ketemunya itu di hutan. Jadi bukit dan danau itu memang tidak bisa dipisahkan. Sesolahan Sanggar Sawirasa prasida nglangunin manah penonton sane rauh. Desak Aryani, Bali TV. Indik genjek Tri Datu Seraya Barat. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Lo, lo. Wah, Nyai bengong kan? Oh, aké ngerti, Bu. Amun seorang perempuan, seorang istri melamun, isi dompetnya pasti KTP, oké. Beli. Awaké hanya belajar lebih tenang menikmati hidup dengan proses tanpa harus protes. Loh, hidup itu adalah sebuah perjalanan, bukan perbandingan. Maka jangan pernah kamu bandingkan prosesmu dengan orang lain, karena kita berdiri di bumi yang sama dengan takdir yang berbeda. Oh, ené bertakdir awaké ngantén jak beli, sing ya proses tapi stres. Wah, ketemu lah punya Nyai. Betul ya, Nyai. Ah, ini pijitang lu. Sakit lagi awak-awaké. Apa? Mapijat kéto? Oh, mapijat. Bawayan cai di ruwé matajén matuakan. Jani subané gelem kéné awaké né makatang, oh, awaké né makatang. Awaké sing kodak, awaké sing idang awak kenjang, sing idang mijat. Loh, beli pergi karena tugas, pulang demi beras. Lelah itu wajar, tapi menyerah bukanlah jalan keluar. Semengan koné ngopi, koné ngamah, awaké né ceramah, jadi kayak presiden. Cuma sebelum lagi sih, kita awaké. Né kéné, Be. Kéné-kéné né awaké makatang, awaké be madati ngencanang dongkang ini. Oh, kadén timpalné jani makatang. Ngajak ke sai-sai di rurungé wayan. Ini, ayo kemai jalan pijetannya nih lo. Ini sih ya pijetan awaké jaan, Beli. Lengisé ané jaan. Wah, sing lengis ninian ané ngorek tempe semangat aja kangon. Melang saya beli ngomong, ini madan minyak ganapati. Aduh, sudah lo, bahasa beli lo. Pemelan nih. Pemelan, jangan nggak dikasih lengisin. Apa dikasih lengisin lo? Coba tinggalin. Nih, nih di HP nih nak ada beli. Nak liu khasiatnya nih beli berarti nak nganggon minyak ganapati adané beli meringankan apa adané nih, kaki terkilir, keseleo, rematik, pegel linu, pilek, kesemutan, bangkiang sakit, pokoknya magenep khasiatné nih. Nih, mana aja? Yang ke sana kona sana ke, awaké sing ketakonang. Jadi awaké sehat. Jadi awaké bisa nyai di kamar ini. Nih, aku asingnya. Singnya nyai, awaké segar kakak lain nyai. Oh, beli. Oh, baik. Selanjutnya tahun 1639 atau tahun 1707 akan di pura ini dapat dikelompokkan Ratu Penatih, apa ngenten, penyungsung sejebak jagat Pejeng. Pengempon titiang selaku anggen pengayah niki pengempon jumlah wargi serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. Dia percaya diri kalau senyumnya ya ada yang kuning-kuning, ada segala macam. Sekali lagi saya bilang, pencabutan bukan adalah solusi. Pasien-pasien dengan support suami, support anak-anaknya, menantunya, cucu-cucunya itu luar biasa. Sakit yang terkontrol kita tidak sebut sebagai sakit. sehat pada usia lanjut dilihat dari Saksikan Harmoni Bali setiap Minggu pukul 16 WITA, hanya di Bali TV. Maksudnya bagaimana dia bisa main HP, bagaimana dia bisa Pamiarsa, Sanggar Seni Tridatu saking Desa Seraya Barat, Kabupaten Karangasem, nyuguhang rekasadana genjek sane mapatitis indik kenakalan remaja. Nglintangin wirama miwah gending sane nglangunin manah, kaptiang piteket sane kaunggahang sida nangiang manah yowanane, mangda sida ngeret indria. Seni genjek kalaksanayang ring kalangan Angsoka, Taman Budaya Denpasar. Genjek mateges kesenian rakyat Bali, sane embas saking kramane ring Seraya Barat, Karangasem. Sesolahan genjek kantun nglimbak kairing suaran instrumen tradisional sakadi gerantang, kenang, cengceng, gong pulu, suling, miwah gamelan penting, sane ngadungang nada tur maderbe piteketnyane. Ring panglimbakanyane kantun becik, mawinan madaging paweweh sane komunikatif. Genjek pinaka pahan kesenian krama Bali, sane nenten sida kalempasang saking kauripan serahina. Genjek raris nglimbak dados media ekspresi imajinasi yowana, sane kairing ritme sane khas, tur madaging sesuratan jejangeran anutin realitas sosial. Ketut Arta Getar Sasmita, penata garapan genjek Sanggar Seni Tridatu maosang, indik patitis ring sesolahan puniki kaangkat indik kenakalan remaja, nyelehin saking kahanan ritepengan mangkin, yowanane sane keni iusan jaman, munggah ring cerita, kaluihan Taman Sukasada Ujung miwah Taman Tirta Gangga, sane kacemerin olih kawentenan truna nakal sane mabuk-mabuk, nganggen narkoba, majudi, kantos ngusak-asik kawentenan irika. Krama Seraya raris munggah ring manah, raris nelaporang ipun majeng pihak berwajib. Pamuputnyane, para yowana inucap eling ring raga, tur kayun antuk mulat sarira. Sane ngedautin manah, akehan seniman sane katedunang ring sesolahan inucap, rauh saking para yowanane. Sane pinaka cihna, yening seni miwah budaya Bali kantun nglimbak, tur katamiang ring tengahin globalisasi, ring tengahin sayan reretnyane uratian yowanane majeng drestanipun. Nanging para seniman muda puniki nepasin yening wenten baos sane nikang pemuda Bali nilarin seni budaya. Samaliha, tetamian leluhur kantun lestari, saha anutin ring alikan jaman. Di dalamnya menyampaikan pesan-pesan kepada masyarakat terkait bahaya dari narkoba, bahaya juga tentang membuang sampah sembarangan. Jadi nanti banyak pesan yang akan disampaikan oleh beberapa tim kami dari tim teatrikal yang di mana memberikan adegan-adegan tentang cara memilah sampah, bagaimana juga menghindari diri dari kenakalan remaja, dari pergaulan bebas. Sesolahan inucap sampun anut adung sareng patitis PKB warsane mangkin, jagat kerti lokahita samudaya. Sanggar Seni Tridatu Desa Seraya Barat, antuk penanggung jawab miwah Ketua Sanggar I Ketut Nisma, penata garapan I Ketut Arta Getar Sasmita, tur ide garapan Made Suratnyani. Winata, Bali TV. Indik tabuh klasik miwah igelan gaya Batubulan. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Saksikan penutupan Pesta Kesenian Bali ke-47 tahun 2025, Sabtu, 19 Juli 2025, pukul 20 WITA, live di Bali TV. Jadi di Nusa Penida, cuaca panas terik ini kini membuat sebagian besar wilayah Nusa Penida semakin kering dan tandus rupiah. Herawati mengatakan kini telah dilakukan penyitaan 31 juta rupiah. dari tindak pidana yang telah memiliki kekuatan hukum tetap. Dan lima butir ekstasi berat bersih 1,70 gram. Saat diperiksa, tersangka lalu mengaku Jaga bayiné, jaga duéné, mangda enteg, setata ajeg, moksatang jagat kita, jaga Baliné. Sulinggih, pemangku, pasraman tetap mengusahakan pendidikan moral. Budi pekerti nggih. Suka wibawa tan kawawa dening pejah, graha astra, graha setri, nah, ngeten ya. Anékatwa ékatwa swalaksana Batara. Jadi alam niki, saisining jagat niki sami kasusup olih Ida Sang Hyang Widi. Siwa bumi, ring bumi niki wénten Betara niki. Sangkan raga ngaé macaru kan ngidupang pretiwi, di Bali buana bumi maurip niki. Semangat mekuli. Kota Paris, dot ngibur tusing ngelah pipis. Pamiarsa, sesolah tabuh klasik miwah tari gaya Batubulan Sanggar Adi Santana, Duta Kabupaten Gianyar, Pesta Kesenian Bali warsané mangkin sampun mamargi becik. Tur nglangunin panyatusan diri krama sané rauh ring kalangan Ayodya. Napi malih ring galah inucap, taler masolah maestro seni tari Bali, Profesor Wayan Dibia, antuk tari topeng tua Werda Lumaku miwah tari topeng Dalem Arsa Wijaya. Sesolahan tabuh klasik Sanggar Adi Santana kabungkah antuk tabuh pat gagak lelambatan klasik, priring gaya Tegal Tamu, seka penabuh antuk 40 diri inucap, nyuarang gong, kendang, saron, miwah instrumen gamelan sané dahat nglangunin satmaka ngiringang manah penonton, mawali ritatkala digjayan seni klasik Bali. Para penabuh nyinahang kawagedan teknik miwah rasa musikal sané dahat luih, ring sajeroning raksa tetamian puniki kantun lestari. Wusan tabuh klasik sanggar sané sampun wénten duk 1995 puniki, mawali nyolang tari topeng tua Werda Lumaku olih maestro seni tari Bali, Profesor Wayan Dibia. Mataksu, Profesor Wayan Dibia luih pisan nyolang tari topeng tua Werda Lumaku, sané kairing tabuh besik priring gaya Tegal Tamu, sané ngunggahang indik kawicaksanaan sarin pamargi miwah kawéntenan spiritual, dané prasida nguripang topeng tua. Sanggar Adi Santana raris mawali nyuguhang tabuh kutus lasem lelambatan klasik, priring gaya Tegal Tamu, sané mabinayan, ring tabuh puniki nganggén pakat tabuh telu antuk 22 baris. Wusan tabuh kutus lasem lelambatan, Profesor Dibia mawali nyuguhang tari topeng Dalem Arsa Wijaya, sané kairing tabuh dua priring gaya Tegal Tamu, sané kasolahang olih Profesor Dibia sané nyinahang indik rasa purun, tugas miwah ksatria. Pangrauh Profesor Dibia ring panggung majanten dados panaut manah, saha nugesang kawéntenan dané dados silih tunggil pangraksa miwah panglimbak seni tari klasik Bali. Penyajian ini karena tabuh-tabuh klasik, terutama kami lihat di desa kami aja di Batubulan, sudah banyak yang ditinggalkan oleh adik-adik kita, oleh generasi penerusnya. Nah, ini kami sangat khawatir sekali. Nanti warisan leluhur yang begitu luar biasa, tabuh-tabuh klasik lelambatan atau pegongan itu luar biasa itu indahnya, agungnya, kalau itu sampai hilang ya. Sesolahan tabuh klasik miwah tari gaya Batubulan, kasineb antuk sesolahan tabuh gila sane becik nglangunin manah panyatusan penonton sane rauh ring kalangan Ayodya, Pesta Kesenian Bali kaping 47. Yana, Bali TV. Pamiarsa, orti iwau pinaka orti panguntat wengine mangkin, ngiring rereh gatra anyar tiosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksema antuk uratian Ida Dane saha nglungsur mapamit. Om Santi, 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 Om.